3 cosas que no debes hacerle a tu perro. 1. Ignorar sus necesidades de ejercicio. Los perros necesitan moverse y jugar para estar saludables y felices. Sal a pasear y juega con ellos. 2. No darle una alimentación adecuada. Una alimentación balanceada es esencial para su bienestar. Consulta con un veterinario para saber qué es lo mejor para tu perro. 3. No socializarlo adecuadamente. Los perros necesitan interactuar con otros para desarrollar habilidades sociales. Llévalo a parques para perros y clases de obediencia.